Yaradılış, 41-ci bölüm. İosif açıklêêr faraonun düşlerini. İki yıldan sora faraon gördü bir düş. Sansın o durêr Nil deresinin boyunda. Deredän çıktı gözäl hem besli edi inek, da başladılar otlamaa derä boyunda sazlıkta. Sora deredän çıktı edi çirkin hem zabun inek, da durdular öbür ineklerin yanında. Da bu çirkin hem zabun ineklär idilär o gözäl hem tuyan inekleri. Bu vakıt faraon uyandı. Sora genä uykuya daldı, da gördü başka bir düş. Bir sapta büüdü edi islää hem dolgun başak. Onnardan sora büüdü taa edi başak. Bunnar yufkaydı hem sıcak lüzgerdän kaurulmuştu. Da yufka başaklar yuttular o gözäl hem dolgun başakları. Bu vakıt faraon uyandı da annadı, ani o düş gördü. Ertesi sabaa onun canı raatsızdı. O çaardı bütün Egipettän büücüleri hem bilgiçleri. Annattı düşlerini, ama hiç kimsey açıklayamadı onun düşlerini. Ozaman baş şarapçı dedi faraona: "Aklıma getirerim bir eski günahımı. Bir kerä faraon üfkelendi çıraklarına da kapattı beni hem baş ekmekçiyi koruyucular başının evinä. Bir gecä ikimiz dä düş gördük. Herbirimiz kendi düşünü, düşlerin açıklamaları diildi bir türlü. Orada bizimnän barabar vardı bir izmetçi çıfıt, koruyucular başının çıraa. Biz annattık ona düşlerimizi. Da o açıkladı bizim düşlerimizi. Herbirimizä söledi, ne annamaya geler onun düşü. Nicä o bizä sölediydi, ölä dä oldu. Beni eski erimä koydular, öbürünü dä astılar." Faraon çaarttı İosifi. Onu o saat çıkardılar kapandan, tıraş ettilär, diiştirdilär rubalarını, da İosif çıktı faraonun önünä. Faraon dedi: "Bän gördüm bir düş, ama kimsey onu açıklayamêêr. İşittim, ani düşleri açıklarmışın." İosif faraona dedi: "Diil bän, ama Allah faraona en uygun açıklama yapacek." Faraon annattı İosifä: "Düşümdä gördüm, sansın bän durêrım Nil deresinin boyunda. Deredän çıktı gözäl hem tuyan edi inek, da başladılar otlamaa derä boyunda sazlıkta. Onnardan sora deredän çıktı edi zabun, çirkin hem yufka inek. Bütün Egipettä bu kadar çirkin inek yoktur gördüüm. Da bu zabun hem yufka ineklär o edi tuyan inää idilär. Ama idiktän sora onnar hep ölä zabun kaldılar, sansın bişey imemişlär. Da bän uyandım. Sora gördüm taa bir düş. Bir sapta büüdü edi dolgun hem gözäl başak. Onnardan sora büüdü taa edi başak. Bunnar yufkaydı hem sıcak lüzgerdän kaurulmuştu. Da bu yufka başaklar yuttular gözäl başakları. Bän annattım düşlerimi büücülerä, ama onnar bana bişey açıklayamadılar." "Bu iki düşün açıklaması birdir," dedi İosif faraona. "Allah bildirmiş sana, ne yapacek. Edi gözäl inek, o 7 yıl. Edi gözäl başak, o da 7 yıl. Düşlär bir annamaya geler. Taa sora çıkan edi çirkin hem zabun inek, o taa 7 yıl. Edi yufka hem sıcak lüzgerdän kaurulmuş başak, 7 yıl kıtlık olacaa annamasına geler. Nicä bän sölediydim faraona, Allah gösterer faraona, ne o yapacek. Bütün Egipet topraanda 7 yıl islää bereket olacek. Ama sora 7 yıl ölä bir kıtlık olacek, ani bolluk yılları unudulacek, aaçlık yıpradacek topraa. Ölä aar bir kıtlık olacek, ani evelki bolluun hiç adı da kalmayacek. Faraon iki kerä düş gördü onuştan, ani Allahın neeti artık çetin, hem tezdä O tamannayacek kendi neetini. Şindi ko faraon bulsun akıllı hem aarif bir adam da koysun onu Egipet topraana önderci. Ko bütün padişahlıkta faraon koysun cuvapçı insannarı, ani ki edi bolluk yılı içindä bereketin beşinci payını toplamaa kasabalarda faraonun ambarlarına. Ozaman edi kıtlık yılı boyunca olacek imeelik, ani ki Egipet padişahlıı kaybelmesin bu kıtlıktan. İosif, Egipetin öndercisi. Faraon hem hepsi onun izmetçileri beendilär İosifin laflarını. Faraon dedi adamnarına: "Bulacez mı başka bir adam, angısında var Allah Duhu?" Sora faraon dedi İosifä: "Allah sana bunnarı hepsini açıkladıysa, sendän taa akıllı hem aarif kimsey yoktur. Sän bakacan benim padişahlıımı, senin sözünü sesleyecek bütün halkım. Sade benim tronum olacek sendän üstün. Bän seni koyacam önderci bütün Egipet topraana." Sora faraon çıkardı parmaandan kendi mühürünü da giidirdi onu İosifin parmaana. O giidirdi İosifä incä ketendän rubaları hem astı boynusuna bir altın sincir. Faraon buyur etti gezdirsinnär İosifi kendisinin ikinci faytonunda hem onun önündä baarsınnar: "Avreh, yol açın!" Bu takım faraon koydu İosifi bütün Egipet üstünä önderci. "Bu benim istediim," dedi faraon İosifä. "Faraon bänim, ama Egipettä sendän izin almadan kimsey elini-ayaanı kıpırdatmayacek." Faraon koydu İosifä eni ad, Tsafnat-Paneah. Verdi ona karı Potiperanın kızını Asnatı. Potipera Geliopol kasabasında din izmetçisiydi. Da İosif yollandı boydan-boya gezmää Egipet topraanı. İosif 30 yaşındaydı, açan başladı izmet etmää faraona. Çıkıp faraondan, o gezdi bütün Egipeti. Edi bolluk yılı boyunca toprak çok bereket verdi. Bütün ekini, ani o yıllarda toplardılar Egipettä, İosif daadardı kasabalara. Herbir kasabaya dolay tarlalardan meyvaları. O topladı ambarlara denizin kumu kadar çok booday, o kadar çok, ani onu yoktu nasıl ölçüp saymaa. Kıtlık yılları başlamadan, Asnat, Geliopoldakı din izmetçisinin Potiperanın kızı, duudurdu ona iki çocuk. İlk oolunun adını İosif koydu Manasiya, unutturan, deyip: "Allah bana unutturdu bütün benim acılarımı hem bobamın evini." İkinci oolunun adını koydu Efrem, bereketli, deyip: "Allah beni bereketli yaptı o toprakta, neredä zeet çektim." Egipettä edi bolluk yılı geçtilär. Nicä dä sölediydi İosif, başladı edi kıtlık yılı. Her tarafta kıtlık oldu, ama Egipetin herersindä ekmek vardı. Açan egipetlilär aaç kalıp, gittilär faraondan iyecek istemää, faraon onnara dedi: "Gidin İosifä, ne o sizä deyärsä, onu yapın." Bütün Egipettä oldu kıtlık. İosif ambarları açıp, çeketti egipetlilerä booday satmaa. Çünkü Egipet topraanda kıtlık sarplaşardı. Başka padişahlıklardan da insannar booday satın almaa deyni gelärdilär Egipetä İosifä. Çünkü hererdä kıtlık sarplaşardı.